Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem bahçenize şıklık katacak hem de keyifli anlarınıza eşlik edecek şömine ve barbekü modellerini yakından inceliyoruz. İster kışın sıcak bir atmosfer, ister yaz akşamlarında mangal keyfi. Bu videoda, farklı tarz ve malzemelerle yapılmış şömine ve barbekü örnekleri ile karşınızdayım. Modern mi seviyorsunuz, yoksa rustik mi? Tuğladan mı olmalı, taş mı? Her zevke uygun bir model mutlaka var. Her bir modelin hem tasarımına hem de kullanım kolaylığına dikkat ettik. Mesela bu gördüğünüz model, hem şömine hem de barbekü olarak kullanılabiliyor. Alt kısmında odunluk, üst kısmında ise geniş bir ızgara alanı var. Yan duvarlarda ise dekoratif taş detaylarıyla doğayla tam bir uyum içinde. Bu tarz yapılar sadece görsel olarak değil, aynı zamanda sosyal hayatınızı da renklendiriyor. Arkadaşlarınızla, ailenizle geçireceğiniz zamanları çok daha özel kılıyor. Eğer siz de evinizin bahçesine, terasına ya da yazlığınıza böyle bir hava katmak istiyorsanız, videonun sonunda ilham alabileceğiniz pek çok örnek göreceksiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda en çok hangi modeli sevdiğinizi yazmayı unutmayın.